Bốn người có một người đi rồi. Meih butv zeiv kuinx naaiv duqv aqv. Mv dauh nzuonx deic fouv aac? Nzuonx deic fouv. Mv baac mbuo nzuonx deic fouv. Maiv go kuinx dangh. Mv mbongc mv guai mbongc gaengh. Meih naaic mv mbongc guai maah. Lorz guai naaiv. Guai jienv, guai jienv. Ziec guai deix mv guai. Mv dorh nyei ong-tei naaic. Ong-tei yie waac zaangc ong-tei. Guai jienv tei nyei hmien, meih naaic guai haaix zuqc tei hmien, hnangv nor guai jienv tei nyei hmien aqv. Dauh nyei sai-juov, dauh nyei sai-gorx, deix nyei baav lienh nyei sai-gorx liuz, nyei baav lienh daaih houc yie ong-taaix ninh mbuo bun-zeiv yie, njang hnoi yie zoux nyungc haih wangc, gorngv mbuox mbuo ziex dauh. Baav lienh longc haih wangc mbuo, haih wangc mbuo. Dauh nyei fu'juon domh nauz, meih ciev duqv fu'juon njang hnoi, meih oix jaiv jo muoqv fu'juon nyei. Jaiv fu'juon nor. Dauh sai-zingh sai-gorx, mbuo oix zoux muoqv ninh nor, dauh sai-zingh sai-gorx. Dauh nyei yaac fungx sai-diex. Dauh ong-lux, Nzaaux duqv tin fouv deic fouv yangh geng suiv fouv, bun nqoi yangh nzaaux fouv oc. Tin fouv deic fouv yangh geng suiv fouv mingh duqv nor bun nqoi yangh nzaaux fouv oc. Zaaix baeng mengh sai, ninh nzuonx yiem mingh gaengh gaengh wuic yangh. Se yie naaiv oc. Mv dauh nyei cih doqc sai naaiv, cih doqc sai. Mv dauh nyei sung baeng sai oc. Mv dauh nyei waac zaangc sai-diex oc. Mv dauh nyei guaax dorn, lou wuov dauh wuov. Yiem dauh nyei youh naaic. Dauh nyei sai-juov. Nyei ndiangx nyei miangh nyei. Dauh nyei yaac gauh oc. Yie mbuo i ziex muoz juangc naaiv. Baav lienh juangc naaiv. Yie Ninh jangx ninh dorh buonv hniev. Ninh caux ninh mbuo mangc gaax oix nzunc maiv nzunc nziex haaix ninh mbuo aengx longc diuh yienv piaav caux jienv wuov deix horc horc. Naaic ninh nyei guoqv ninh mbuo guoqv waac naaiv hiuv ninh haiz loh ninh jingx gaeqv duqv sin. Mbuo maaih ninh yietv dongh naaic. Ninh se mbuo zoux gong mienh zuqc mbietc mbenc dieh bun ninh mbuo aengx nyanc hnaangx loh.